Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé nyí nyɔ̌nuzángbe azǎn 6gɔ́ gbe ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ ɔ́, mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e xomɛsin ɖé kó ɖo tagba dó ná wɛ, mi mɛ e asú mitɔn kpó mi kpó ɖo tagba ɖé jɛ wɛ ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, fífá ná jɛ wǐwá hwɛndo ɔ́ mɛ jí. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, có ɔ́ zǎn ná kú din ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mi mɛ e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́zínzán mitɔn, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí já zán akwɛ́, émí ná lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có ná zán akwɛ́. Akwɛ́ ɖé tɔn wutuwutu alo akwɛ́ ná mɛ gidigidi ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ tawun ɖo égbé. Nǔ mitɔn lɛ́ɛ gěgé ka ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 19. Mi mɛ e nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ ma ɖó asi ǎ, wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, é sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ nú we ǎ. Mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán towe, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ ɖé tɔn, a nǎ lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌, má ma a ma nyɔ́ bló ǎ, a nǎ zán akwɛ́ gbɔ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, a ma nyɔ́ bló égbé sín azǎn gbe, a nǎ ɖo kúncɛnkúncɛn, wǔ ná yá we dín ɖo agbaza mɛ ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ e è ko promettre nú we, nǔ e è ko ɖɔ nú we ɖɔ è nǎ ná we alo nǔ e è ɖɔ nú we ɖɔ è nǎ bló nú we lɛ́ɛ ɔ́, ényí azɔ̌ sín akpáxwé jɛ́n wɛ ɔ́, hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 14. Mi mɛ nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Nǔ e zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ka ná wá, é ná sín akwɛ́ wútu. Akwɛ́ ka ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó ná jɛ tagba, é kún nyí nǔ ɖagbe ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé a nǎ kpé mɛ e a nǎ yí wǎn ná ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó xó towe ɖiɖɔ lɛ́ɛ ɔ́ ní nyí dɛ̌dɛ̌, bónú mɛ e ɖé asi xó towe ná nyí xó towe setɔ́ kpó awǎjijɛ kpó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɔ́ ná lɛ́ kpo ɖo te nú we ɖo égbé, ɖó è ko ɖɔ nú we ɖɔ sun ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, wǔvɛ́ ɔ́ ná sukpɔ́, hǔn égbé ɖésú ɔ́, é ɖ'é mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nyí Gémeaux ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí a jǎ signé wěma ɖěbǔ hǔn, hwɛ ní xa wěma kpɔ́n ganjí hwɛ̌ cóbó nyí signétɔ́. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Gémeaux ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ pɛ́pɛ́pɛ́ ta ɖagbe nɔ tín nú mɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Amɔ̌ ta ɖagbe ɔ́ ná tín ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná dó gǎn có ɔ́ ta ɖagbe ná tín nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó è ma zán mɛɖé gbɔ ó, má ma è nǎ ɖɔ è nǎ zán mɛɖé káká bó ná cí gbɔ nǔ ná cikɔ nú mɛ ɔ́, é kún sɔ́ nyí ɖagbe nú agbaza ó. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 16. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe hɛn nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ fífá ná ɖe, kɔndókpɔ́ ná ɖe, mɛɖé gbe sise ná ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ hwɛ ní bló hwɛɖée ɖó égbé, hwɛ ní sɔ́ nǔ ganjí, nǔkíko ɔ́ ní sukpɔ́ nú we kpɛɖé, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn a nǎ yá yi kpíkpétɔ́, bó ka ná bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔsísa alo akwɛ́ ɖé a jǎ yí ɔ́, è ma sɔ́ akwɛ́ ɖó akwɛ́ jí ó, è ma dó akwɛ́ nú nǔ e ko ɖo sisa wɛ kpɔ́n énɛ́, è ma ɖɔ kpɔ́n 8 é ná nyí dandan ó. Má ma égbé sín azǎn gbe ɔ́, é kún nyɔ́ nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Hwɛ mɛ e ka ɖo gbɔjɛ́ mɛ, alo hwɛ mɛ e ɖo azɔ̌ wa wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi ná tín nú mi. Nǔ e mi lɛ́n bó já bló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ temps élɔ́ mɛ ɔ́, é nyɔ́ nú mi ganjí bɔ mi sɔ́ linlin ɖěbǔ ɔ́, linlin ɔ́ ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ mitɔn alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín 9gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú hwɛ mɛ e nyí Cancer ɔ́. Mi mɛ e nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ényí mi ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tín nú mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bɔ mi ná kpé mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́. Có mǐ ka ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Lion ɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́ è ɖɔ jí ɖó a nɔ ɖó linlin ɖagbe ɖó akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́zínzán towe lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ xwe tɛ́, amɔ̌ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ bó tunwun ɖɔ jí ɖó é nɔ wá jɛ bɔ è nɔ wá bló nǔ gbɔ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé, bónú nǔɖé ɖo kpíkpácá mi wɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó yi dotóxwé. Có ɔ́, planète e ka ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é lɛ́ vɔ́ nyɔ̌ná ná mi wɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́, nukɔn e ná tín ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Hwɛ mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó fífá ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔndókpɔ́ ná ɖo mi tɛ́ntin bɔ awǎjijɛ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ sukpɔ́. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ mi ní wlí bo nú miɖée, bó tunwun ɖɔ jí ɖó bo wlí nú mɛɖée ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ sɛkpɔ́ wǎnyínánɔ mɛtɔn. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́, bó ná ɖɔ n'i ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé jɛ́n wɛ ɔ́, hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe gěgé ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná lɛ́ vɔ́ cí te énɛ́ ɔ́ tɔn, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó émí cí te ɖó émí ɖé wú jɛ́n wɛ ɔ́, fífá ná tín nú émí bɔ nukɔn e ná tín nú émí ɖo akwɛ́ mimɔ sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ. Mi ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́ jɛ́n wɛ bónú a lɛ́n nǔɖé bó já bló ɔ́, hwɛ ní tunwun ɖɔ jí hwɛ ní lɛ́ wlí bo nú hwɛɖée, bó tunwun ɖɔ jí ɖó ɖó nǔ ɖěbǔ bɔ è ya zé, bɔ é ná yi nukɔn ɔ́, è nɔ dó gǎn wɛ, a dó gǎn ján wɛ ɔ́, nukɔn e ná tín nú we. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 72. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, nǔ ɖokpó ɖé mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó fífá ná nɔ nukún towe mɛ, bɔ nǔkíko ná sukpɔ́ ɖo nukún towe mɛ. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Má ma mɛ gěgé ná hɔn nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ceglí ɖó miɖée wú tawun, bó ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán já sukpɔ́ nú mi ɖo égbé. É kún ka ná nyí akwɛ́zínzán ɖagbe ó. Akwɛ́ ɔ́, è nǎ bɛ́ ɖó nǔ e mɛ è ma ná bɛ́ ɖó ǎ, hǔn ayi mɛtɔn ní ɖo te ganjí, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ xomɛzɔn ɖé ko ɖo tagba dó ná wɛ ɔ́, xomɛzɔn ɔ́ gěgé ná ɖe kpo ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ mi ná mɔ miɖée mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi já bló égbé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló égbé. È ma ɖɔ sɔ jɛ́n mi ná bló, ɖó è ɖo sɔ́ ɖó sɔ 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 wɛ ɔ́, é nɔ wá vɛ́ nú mɛ ɖo ali jí. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 41. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus bó nyí wǎnyínánɔ ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe, bɔ mɛɖée jí jló ná sukpɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí Scorpion bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ pɛ́pɛ́pɛ́ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé. Mɛ e sín nǔ ka ná jɛ towe jí tawun ɔ́ wɛ mɛ e nyí wěmasetɔ́, mɛ e nyí xóɖɔtɔ́ bétébété ɔ́ sín nǔ wɛ ná jɛ towe jí tawun ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ko tunwun ɖɔ jí é kún nɔ wa, é wá mɛɖé gɔ́n ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ nɔ sukpɔ́ nú mɛ mɔ̌kɔtɔn. Hǔn mi ní bó tunwun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌, ɖó é ɖo akpá mitɔn din. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ e nyí ahan syɛ́nsyɛ́n ɔ́, mi ní yi zɔ ná kpɛɖé ɖo égbé. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ gěgé ná tín bó ná sin xomɛ dó azɔ̌gbɛ́ mɛtɔn lɛ́ɛ, ɖó azɔ̌gbɛ́ ɔ́ ná ɖo fínɛ́, bó ná ɖo nǔɖé wa wɛ ǎ, bó ka ná ɖo lɛ̌lɛ́ gbɛ mɛ, bɔ mi ná ɖe gbe dó e bɔ xomɛsin xó ná wá. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, wǔhwínhwán ná sukpɔ́ nú mi, bɔ mi ná ɖo xó gěgé kanbyɔ́ miɖée wɛ. Có ɔ́, hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ é nɔ ta ɖagbe ɖé ɖaxó ɖé jǎwe nú we ɖo égbé bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ǎ ná nyí mimɔtɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín alixo ɔ́, é kún nylá ɖěbǔ ó, é ná ɖibla hun nú mɛ. É ka nyí ɖogbogbo wɛ jló bɔ a jǎ xo, loterie sín nǔ lɛ́ɛ, concours ɖé wɛ jló bɔ a jǎ bló bɔ é nyí akwɛ́ ná tɔ́n ɖ'é mɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní bló, ɖɔ nú mɔ̌kɔtɔn é ná nyí kpikpa we tɔ́. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔ e ɖó nukún a ɖe, nǔ e lɛ́n a ɖe bó ná bló lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è ɖɔ jí ɖó é ná yi nukɔn pɛ́pɛ́pɛ́. Amɔ̌, nǔ e kɔn a ɖe din ɔ́, hwɛ ní ma jó dó hwɛ ó, hwɛ ní ɖó énɛ́ ɔ́ kɔn, bó tunwun ɖɔ jí ɖě ɔ́ ná wá sɔgbe d'é nu. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. A ma ka ɖó asú ǎ, è ɖo ɖiɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó títɔn hwɛ ní ma sa vo cóbó ná tɔ́n ó, hwɛ ní ma lin nǔ kpɔ́n cóbó ná tɔ́n ó. A kún sí ɖo xɔsá bɔ súnnu ná xú wɔ̌n nú we alo a sí ɖo xɔsá bó ná kpé asi towe ǎ. Tɔ́n jɛ́n a nǎ tɔ́n bó ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Bɔ hwɛ mɛ e ka nyí Capricorne ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, ɖó nukɔnyiyi ná tín nú émí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, émí ɖésú wɛ ná zɔ́n. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú agbaza towe bɔ a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ sɔ́ ɖó te, alo nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ lɛ́ bó ná bló ɖo azɔ̌ sín akpáxwé alo ajɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi ná tín nú mɔ̌kɔtɔn pɛ́pɛ́pɛ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe, amɔ̌ nukɔnyiyi ná tíin. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 38. Mi mɛ e nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná ba bó ná ɖyɔ́ nǔ gěgé ɖo walɔ asú mitɔn tɔn mɛ, alo walɔ asi mitɔn tɔn mɛ ɔ́, mi ná ba bó ná ɖyɔ́ nǔ gěgé ɖo fínɛ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ɖo lǐlí mɛ có a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ó. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. È ma dɔn nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí gúdú, bó dɔn nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó kpɔ́ ó. Nǔ ɖokpó ɖokpó ní nɔ tɛn tɔn mɛ, akwɛ́ ɖokpó ɖokpó zínzán ní nɔ tɛn tɔn mɛ, bónú è nǐ tunwun ɖɔ hwelěnu wɛ un já zán élɔ́, égbé ɔ́ lě wɛ é já bló, élɔ́ lě wɛ é já bló. Má ma wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó ényí microbe alo virus ɖé wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖě kún sin dó tagba nú mi ɖo égbé ó, ɖó mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ján wɛ ɔ́, hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú émí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, émí ka ɖó suúlu ján wɛ ɔ́, émí ná ɖó ɖuɖéjí. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ma fɔ́n wǔhwínhwán asi mitɔn tɔn ɖó jǐ alo asú mitɔn tɔn ɖó jǐ ó. É kún wa ɖagbe nú mi ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, A mɔ ɖɔ jí mɛ a ɖo xó ɖɔ ná bɔ é ɖo gbǐgbɛ́ wɛ, mɛ a yí wǎn ná bɔ é ɖo gbǐgbɛ́ wɛ, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ sín nǔ jɛ́n ka ná ɖo ayi towe mɛ hwebǐ hwenu. Hwɛ mɛ e ɖokpó e ka nyí Poisson ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ kpowun. A bló dɛ̌dɛ̌ ján wɛ ɔ́, wǔvɛ́ towe ɔ́, é kún ná sukpɔ́ dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó, bónú hwɛ ní ka lɛ́ vɔ́ nyɔ́ akwɛ́ zán. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú hwɛ ɖésú wɛ bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó nǔlinlin ɖé, mi mɛ e nɔ lin bó nɔ ɖi nǔ tɔn, mi mɛ e nɔ gba tamɛ bó nɔ ɖi nǔ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun égbé sín azǎngbe ɔ́, ali ɖaxó ɖé já hún nú mi bɔ fífá ná tín nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán é wɛ nyí 45, é wɛ mi mɛ nyí Poisson mi ná zán bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn jí. Dah Mehou Rabbi Tan sín gbe wɛ mi nyí sisetɔ́. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.